U bru wa chah kem ha kiwa chong chnong ka Khlachympa, Nongtalang, wa rakam toh wa na Nigeria wa i pyrtuit u toh u Obayendro Stanley Oghenevkevwe. Tangwa da pynartatien i ya ki pulit neidaw wa ymtoh i dur ha ka kot wa rah u, wa i dur yong o, wa hadien wa kylli tohkit da phla lut u. Uni u bru ym em u leh wat ya ka passport, hei wa da rah u da ka xerox copy donhi, wa kani leh ymtoh ka yong o. Hawa phla da ong u o toh wa na ka ri Ghana, wa i pyrtuit u toh William Adoyi Ajayi, wa i chnong tre u toh na Accra. Da wan u cha India yow phah sumar hei wa da yoh u da ka medical visa ha u June 2025, kawa da kreh kam du le bnai donhi. Wa da yaleh u wow pan por chooh da yaleh visa extension, wa nyngkong ym em yoh jubab u na ka Foreigners Regional Registration Office. Hadien wan da yoh jubab u lyngba ka email wow lai mih cha ka yung kreh kam ka FRRO, ne cha ka Banasawadi Police Station, Bengaluru, Karnataka, tangwa rai pathan u wow mih napoh India, deiwa psiah cha Bangladesh, hei wa ha ini i por da chah kem u ha kiwa chong chnong ka Nongtalang. Da poi u cha Nongtalang deiwa em uwi u bru wa tip kam u Frank, u yah luti o.